Syyskuussa Präasan etnokulttuurikeskuksessa alkaa karjalan kielen kurssi ja keskusteluklubi. Kurssi järjestetään etnokulttuurikeskuksen uuden Präasan lagevus nimisen projektin yhteydessä. Mitä kuuluu projektille nyt? Toimittajamme Olga Ogniva puhui asiasta elämä etnokulttuurikeskuksen työntekijän Jelena Ruppievan kanssa. Teidän Präasan etnokulttuurikeskuksessa on Pandora tehillä uusi projekti. Sano, eli millaisia projekteja on? Projekta nimi on Präasan lagevus, sida ruvetaan todevuttamaan Präasan chupul varua sihunan danu kansallisen politiikan ministerstvu. Projekto voin sanoa kun monipuolinen gasen pielimäsi tarkoituksi on karjalan kielen livin murdehen da lyudin murdehen da suomen kielen kehittäminen Präasan chupul da vie etnokulttuurisen kehityksen da kyläturisman livuttaminen. Ai mit bolla projektan suurimmat rovot? Suurimmat rovot projektan aigua roitah moizet. Ensimmäiseksi ruvetah pidemäh karjalan kielien kurssit. Livin murdehen kurssit roitah Nuožarvies, Vieljarvies, Präasas, Davidenan kyläs. Lyudin murdehen kurssit pietäh Pyhärvies, da vierojah suomen kielien kurssit Čalnas. Nämä kurssit alkavutah jo syvyskuus, i enimmät rojah piettu loittua päi. Toiseksi suurin ruodo rodie piettu Säpsäl. Sinne asutah Siemärvien kuvondotaloi. Kudojua Säpsäl on, gahili eule putilisi huonuksi. Tämä Siemärvien kuvondotaloi luetaan paikallisessa klubah. Sienyge aletaan kohendusruovot, pidää kohendua tilat, kus ruvetaan ruodamaan kudojat. I vie nämih tiloi hostetaan uutu kangasto. Syksy tämä on hanhuisis vierodie piettu festivaali. Festivaali roi piettu internetassa, nimi rodie kangas. Sitä festivaali huovatah pidee kerran kahteis vuvies. Se on toiseksi suurin ruodo. Kolmanneksi Präasan etnokulttuurikeskus tahto luodie liikkuimoinen siirrettävy osoittelu. Se nimi rodie karjalaisien relikviet. Sit osoitettavan rojah karjalaisien vahnat vehkihet, kodamat ollaan ruokos Präasan etnokulttuurikeskuksessa. Tätä osoittelu sit suau vedia i sida suau kaccio eri kylis, da voi bi vedia se kaccio tavaksi mu jalgi. Mine bo tue vie tahto turo do projekta naigua? Vie roi tahlua i tu nimi lavat karjalan kielel eri laitoksile Präasan chupul, da vie Tuleim järvin puustos roja huvistettu tiijoituslaudaset. Nämä tiijoituslaudaset tuleim järvin nykyi roja karjalaksi tai suomiksi, tai venjaksi. Davie on mieles luodie moinen suuri kartu. Se kartu rodie tiijoitus etnomua tiijollinen kartu, kun ne merkitään Präasan chupul kai tärkeät kohtat, kai mustomerkit. Tämä kartu pannaan dorgal, se roih pandu konzuajat Präasan piirin rajal konzuajat Petroskolpia sih kohtaa se roih pandu. Teille on plonois ruodo eiumide hetken kun teidän projektu kestää. Enimmät projektan ruovot rojah ruottu syksyn aigah, no projektu algavu jo elokuus. Rodi ei jogi piendu muudu ruodostu, niilöis voimo tarkin baksit sanoa konzunet rojah ruottu. Karjalan kielen kurssit olla tämän projektin mukaan suurimi rodolo piettävi. Kuinka teille Präasas ruvetaan pidemään kurssilla Präasuhe on yksi pieni kohteessa? Karjalan kielen kurssit Präasan etnokulttuurikeskuksessa alkavutah jo syvyskuus. Me kutsumme kaikki kielon himoopastoa karjalan kieli meidän kurssiloille. Ensimmäinen kurssilaisiin vastavundu kertoo rodiel neljäntenu päivänu syvyskuudu. Viien chuasun aigua ehtel. Tulgua kaikin kutsumme indiži opastui tai uusiigi opastui opastuma karjalan kielu meidän etnokulttuurikeskuksessa. Työhovot jatkuu Pagin kluba. Pendiä, kuinka sinne rahvasloja tulla? Ruvetaanko hyöt kirjelymään tänne vai se on kuin tahto loittua päin piettävä ruoda?
Myös jo rubiemo kirjavimähteeni jatkaa mua ruodua pagin klubugi karjalan kielel. Kutsumo kaikki kenenne kävy pagin klubah ja natulagi uvietrah vastoinagi lähikylien rahvastullah pagin klubagi da kursiloille. Ensimmäinen pagin kluban vastavuus rodieu 4. päivänä syvyyskuudu kuvin Чуасун айгуа, тулгуа кайки, шейкуучемо омуа тулие до родуа, да мејан роду пјајви, конзорубиемо керевиме, да куда мала айгуа. Мене тој во тантели лјукю, темен проект Анто да вутес, Анна Каймену и Хювин, Анна тој до лјукю сте апиде айгуена и алкай ровот. Спасибо си нула спагинас. Спасибо тејли. Kurssille hakemiseksi kirjoittakaa sähköpostitse tai soittakaa puhelimitse. Lisää tietoa löytyy Elämä-etnokulttuurikeskuksen VK-kontaktiryhmästä.